Сыктывкарысь Валерия Меркулова босьтіс эзысь бокс кузя Россияса ордйысьӧмъясын. Комиысь ӧти петкӧдчысь воис финалӧдз и ворссис Россияса сборнӧйӧ пырысьлы. Ӧні ань дасьтысьӧ локтан тышъяс кежлӧ и кӧсйӧ судзӧдны зарни. Ён кабыра спортсменкакӧд аддзысьліс Павел Королёв. Тренировка дырйи Валерия сюся кывзӧ ассьыс бать да ӧтпыръя тренер Егор Меркуловӧс. Но пап нывсӧ оз кокньӧд, ӧд ринг вылын сійӧс оз кутны жалитны. Нывлӧн мыш сайын абу сӧмын кӧсаяс, но и гырысь турниръяс. Та вӧсна дой да сьӧкыдысь сійӧ оз пов и оз чайт, мый бокс — тайӧ сӧмын мужичӧйяслӧн спорт. Многие удивляются, что я занимаюсь боксом. Унаӧн чуймӧны, кор тӧдмалӧны, мый ме водзмӧстча боксын. Нинӧм лёкыс таын абу. Ме думысь, спортыс оз овлы сӧмын аньяс либӧ мужичӧйяслӧн. Вӧсньыдик ныв вермас кучкыны сідзи, мый мужичӧй кок йывсьыс усяс. Медводдзаысь боксёръяслысь кепысь Валерия пасьталіс 7 арӧсын. Висьталӧ, ышӧдісны пӧ верстьӧ вокъяс. Ӧні сылӧн тренируйтчӧм бӧрся сюся нин видзӧдӧ Лиза чойыс. Сійӧ тшӧтш мӧвпалӧ ыджыд спорт йылысь. Кольӧм ордйысьӧм йылысь сёрнитігӧн Валерия висьталӧ, шедӧдӧм эзысь медальыс сылы зэв дона. Ӧд спортсменъяс бура тышкасисны, и прӧста сідз некод эз сетчы. А сэк кості боксысь секцияӧ воис уна ныв, висьталӧ Егор Меркулов. И дерт, таӧ ыджыд пай пуктіс Валериялӧн вермӧмъяс. Сійӧ аслас примерӧн ышӧдӧ мукӧд нывъяссӧ водзмӧстчыны, а сэні вермас лоны и ыджыд турниръясӧдз абу ылын. Ӧд ӧні ань боксёръяс, позьӧ шуны, ас кежысь мырсьӧны. Та спортлы колӧ выль вир. Конкуренция, значит, у нас здесь, в Республике Коми. Коми да Рытыв-Войвыв кытшын конкуренцияыс аньяс пӧвстын ни ӧти абу. Ӧд миян тренируйтчӧ зэв этша ныв. Та вӧсна колӧ тшӧкыда ветлыны сборъяс вылӧ. Ковмӧ уджавны зонъяскӧд, а найӧ вермасны и жалитны, а колӧкӧ и оз. Тадзи и уджалам. Матысса гырысь турнир — Рытыв-Войвыв кытшса первенство. А сэні Россия тшупӧдӧ нин позяс петны. А сідзкӧ, Валериялӧн лоас на позянлун петкӧдлыны, мый рочӧн кӧ слабый пол — тайӧ абу аньяс, а сідз плакаяс йылысь. Павел Королёв, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.